Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat beriman Azan berkumandang di Times Square, Manhattan, New York Pusat keramaian yang selalu ramai dengan pengunjung Pelaksanaan salat tarawih kembali dilaksanakan untuk keempat kalinya Sejak pertama dilakukan pada tahun 2022 Azan diperdengarkan dari pengeras suara sejak waktu berbuka puasa, dilanjutkan dengan pembagian makanan berbuka. Ratusan jemaah dari mancanegara mengikuti pelaksanaan sholat maghrib, isya hingga tarawih, seperti yang diketahui. Times Square merupakan landmark dari kota New York, Amerika Serikat, yang penuh dengan kemewahan serta gedung-gedung pencakar langitnya. Selain itu. Videotron atau LED iklan-iklan yang terpajang juga ikut menemani umat muslim yang sedang melaksanakan sholat taraweh. Suhu yang mencapai minus 2 derajat tak menghalang umat muslim di sana untuk tetap melaksanakan ibadah tarawih secara outdoor. Dari beberapa video yang beredar di media sosial, para jamaah terlihat menggunakan jaket tebal dan sarung tangan agar bisa tetap khusyuk beribadah. Ulama di New York, Syamsi Ali, menyebut ibadah di Times Square tidak melanggar syariat. Sebagai orang yang belajar agama Islam, saya tidak pernah melihat ada yang melanggar secara syariat untuk sholat tarawih di Times Square, kata Syamsi Ali. Acara ini diawali pembagian makanan berbuka puasa gratis. Pembagian makanan ini disambut antusias para peserta. Setelah berbuka, kemudian sholat Maghrib dan Isya'. Selanjutnya diikuti sholat tarawih berjamaah sebanyak 11 rakaat. Selain itu ada pula stan yang membagikan Al-Quran. Saya terkejut, ini pertama kalinya saya ke sini. Saya ingin datang dan melihat masyarakat, kata salah satu jamaah Salman Al-Hanafi, operator forklift dari Kairo. Jamaah berkumpul untuk salat meskipun dalam kondisi dingin dan berangin. Ada yang melantunkan nasyid dan anak-anak membacakan Al-Quran. Salinannya dibagikan kepada umat Islam dan orang-orang yang lewat. Banyak orang yang tertarik dengan Al-Quran. Kami hampir kehabisan Al-Quran berbahasa Perancis. Di dalamnya menjelaskan pentingnya berpuasa selama Ramadan. Selama Ramadan, umat Muslim menahan diri dari makan dan minum mulai fajar hingga maghrib. Mereka berkumpul dengan keluarga dan teman untuk berbuka puasa di malam hari. Pada Ramadan dilakukan pula sholat tarawih berjamaah di masjid-masjid pada malam hari. Penyelenggara menayangkan doa-doa dari Al-Qur'an ke atas kain putih yang diterpa angin saat iklan raksasa musikal Broadway dan permen bersinar di atas kepala. Yasar mengatakan doa bersama penting untuk meningkatkan kesadaran dan menunjukkan kepada orang-orang apa yang terjadi di seluruh dunia, termasuk di Gaza. Di dekat Yasar, seorang laki-laki memasang warna merah, putih, hijau, dan hitam seperti bendera Palestina di topinya. Ada pula seorang anak di kursi roda listrik mengibarkan spanduk tersebut. New York telah menjadi tempat terjadinya puluhan protes, sebagian pro Palestina dan lainnya pro Israel sejak serangan 7 Oktober 2023. Serangan Hamas ke Israel telah memicu perang. Serangan Hamas terhadap Israel selatan mengakibatkan kematian sekitar 1160 orang, sebagian besar warga sipil. Sementara serangan balasan oleh Israel ke Gaza telah menewaskan sedikitnya 31.045 orang di Gaza, mayoritas perempuan dan anak-anak menurut Kementerian Kesehatan wilayah tersebut. Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengawali pesan Ramadan dengan menyampaikan salam hangat untuk bulan suci, waktu yang suci untuk berpuasa, berdoa dan berkumpul bersama. Trump mengatakan bulan puasa ini merupakan waktu untuk menarik harapan, keberanian, dan inspirasi untuk menjalani kehidupan yang suci dan baik. Secara khusus, Trump menegaskan kembali komitmen pemerintahnya untuk menegakkan kebebasan beragama, yang merupakan bagian tak terpisahkan dari cara hidup warga Amerika. Ditambahkannya, di atas segalanya, kami memperbarui tekad kami untuk membangun masa depan yang damai. Dan mengakui martabat yang terpatri dalam setiap jiwa manusia. Trump mengakhiri pesannya dengan menyampaikan harapan terbaiknya pada sebuah musim yang penuh sukacita untuk merenungkan rahmat Tuhan yang tak terbatas dan kasihnya yang tak terbatas. Komunitas Muslim selaku pihak penyelenggara acara tersebut mengatakan, "Ia ingin mengenalkan kepada seluruh orang bagaimana wajah Islam sesungguhnya dengan tarawih di Times Square di jantung kota New York." Sebagai agama pendatang dan tergolong baru, Islam di Amerika merupakan agama dengan pengikut yang relatif kecil, hanya 2% dari total penduduk Amerika. Jadi, pengikut Islam di Amerika tergolong sebagai minoritas. Oleh karena itu, sebagai minoritas mau tidak mau pasti mempunyai tantangan, baik internal maupun eksternal. Menurut Alwi Shihab, Tantangan utama dan teristimewa dari komunitas Muslim di Amerika adalah mengenai masalah identitas. Salah satu cara untuk menunjukkan jati diri di lingkungan masyarakat Amerika adalah upaya untuk mengoreksi citra yang selama ini tergambar dalam persepsi mayoritas bangsa Amerika yang diciptakan oleh para orientalis dan misionaris masa lalu. Di samping itu, Masyarakat Muslim merasa dituntut untuk membuktikan bahwa asumsi yang dilekatkan pada mereka sebagai komunitas agama yang tidak menerima konsep pluralisme di Amerika adalah asumsi yang tidak berdasar. Adanya kondisi yang demikian ini, para cendikiawan Muslim sadar untuk dapat survive dan memelihara jati diri di tengah masyarakat yang multibudaya dan agama ini mereka harus siap melakukan reinterpretasi tradisi Islam klasik dan harus bijak dalam mengaktualisasikan teologi pluralistik yang mengacu pada koeksistensi damai dan harmonis dengan komunitas lain dalam kerangka orde sosio-politik baru Amerika. Komunitas muslim di Amerika yang jumlahnya terus meningkat dan beberapa ribu masjid telah didirikan, sama sekali belum jelas bahwa Islam akan tumbuh menjadi sebuah kekuatan sosial dan spiritual membumi yang signifikan di Amerika selama abad mendatang, karena semakin banyak dan kompleksnya tantangan yang dihadapi oleh umat Islam di sana. Gambaran ini mungkin saja terjadi, dan mungkin juga sebaliknya, Islam di Amerika suatu saat akan menjadi kekuatan yang sangat menentukan. Berangkat dari dua kemungkinan di atas, umat Islam Amerika menurut Lang harus memperhatikan tiga penting agar Islam dapat menyebar dan eksisi di Amerika. Pertama, sekelompok penting generasi anak-anak Amerika keturunan Muslim sekarang ini harus muncul sebagai orang-orang dewasa yang memiliki komitmen kuat kepada Islam. Kedua, komunitas Muslim harus tetap bersatu dan tidak terpecah belah ke dalam sekte-sekte. Ketiga komunitas Muslim Amerika harus melahirkan sendiri ulama-ulamanya yang mampu merespon dengan efektif berbagai masalah yang belum pernah dijumpai sebelumnya dan pasti akan muncul di Washington, D.C. dan di seluruh Amerika Serikat. Perjuangan Palestina menjadi pusat perhatian selama Ramadan di tengah perang di Gaza. Komunitas Muslim Amerika menolak politisi yang tidak menyerukan gencatan senjata. Mengadakan penggalangan dana untuk Gaza dan mengorganisir protes menuntut di akhirnya perang. Tema yang sedang hangat dibicarakan di seluruh negeri bagi umat Muslim Amerika adalah Gaza, baik dalam doa bersama yang kami lakukan selama bulan ini, baik dalam ceramah yang kami sampaikan, maupun dalam acara yang kami selenggarakan. Gaza selalu konsisten. Banyak anggota masyarakat kami yang memastikan bahwa tetangga mereka, pejabat terpilih mereka. Semuanya tahu pendirian mereka. Jinan Deina, seorang juru masak dan aktivis Palestina Amerika yang membantu menyelenggarakan dua acara buka puasa penggalangan dana untuk Gaza di wilayah Washington DC selama bulan Ramadan, mengatakan bahwa umat Muslim di Armelles menempatkan Palestina di garis depan dalam pendekatan mereka terhadap bulan suci tahun ini.